Governu sei lansa progresu fibra óptika iha trimestre dahaat, hodi públiku bele utiliza ona. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Manetelu hateten, iha tempu badak governu sei lansa progresu kabu submarinu fibra óptika iha trimestre dahaat tinan ne'e nian, nune'e operadór telekomunikasaun no kliente sira bele utiliza ona. Governante ne'e hatutan kabu submarinu fibra óptika konekta ona ba kabu Vocus Austrália nian iha Bebonuk Dili, no daudaun ne'e iha hela prosesu faze teste no mós preparasaun ba gateway. Ohin imi rona ha'u-nia diskursu ka lae. Ha'u dehan, trimestre dahaat tinan ida-ne'e nian ne'e, ita koko atu lansa. Ita lansa. Tanba sasán ne'e iha ona Bebonuk, Bebonuk. Agora atu lori sai mai ne'e. Agora, kestaun ne'e linguajen tékniku, dala ruma ha'u ko'alia, ne'e mak ha'u evita atu ko'alia. Depois kuandu maluk jornalista sira interpreta, halo komentáriu iha rádiu ka iha televizaun ka ou imi bá hakerek ne'e, sasán balu dezvia tiha buat husi intensaun ne'ebé ha'u atu hatete. Agora, ha'u esplika uitoan. Liga duni ba seguransa sibernétika ne'e. Se maluk sira akompaña container ida agora iha CLS iha Bebonuk ne'e. Container ne'e, ne'e Vocus. Ita ho Vocus ne'e. Agora, ita la dada direta kabu ida sai ne'ebá, lori mai instituisaun governu. Tanba segredu. Se ita agora dada de'it husi ne'ebá, mai uza kedan ba instituisaun governu, liuliu instituisaun governu, Estadu, seguransa, defeza, uza kedan ne'ebá, ida-ne'e Vocus kontrola hela. Sira mak kontrola. Tanba ne'e mak ita agora iha prosesu atu halo gateway ida. I container ida ketak ita-nian. Sai husi container ida agora iha ne'ebá ne'e, mai lai iha ita-nia container, foin distribui sai. Mas tanba saida mak ha'u hatete dehan atu lansa iha trimestre ikus dahaat tinan ne'e nian. Ba públiku bele uza. Operadór sira bele uza. Ba hanesan kliente sira, ba populasaun, ba saida bele uza. Ita bele haruka dada sai husi container ida agora iha ne'ebá. Mas semana ida rua ba, señór Pedro Lai, ne'ebé ha'u nomeia hanesan lidera komisaun instaladora ba CTLEP, bolu ona operadór sira, bolu Termol, Telkomcel, TT, ho ISP sira seluk, ko'alia ho sira, sira presiza hira, sira hakarak sosa kapasidade ne'e hira. Tanba to'o ohin loron ita seidauk estabelese folin. Husi ne'ebá konsulta sira-ne'e mak ita foin bele estabelese folin ida, ita bele fa'an ba Telmor, fa'an ba sira seluk ho kada megabit ne'e hira, dolar hira. Konsulta ne'e la'o hela. Kabu submarinu fibra óptika ne'ebé kompañia Alcatel Submarine Network dada husi Bebonuk to'o Darwin, Austrália, ho distánsia kilómetru 607, no kontratu kompañia atu fornese internet ho kapasidade gigabyte 800, maibé deside hasa'e ba terabyte 6. Projetu kabu submarinu ne'e kalkula ho kustu tokon 16.5, governu Timor-Leste mak finansia pursentu 100 husi projetu instalasaun fibra óptika nian, no tuir kontratu sei finaliza durante fulan 18. Agostinho da Costa, Luciano Amaral, GMN.